Breaking news: He runs to London after setting Nigeria on fire. Nigerians react as Buhari goes to the UK, takes a trip to the UK. To be president, no be the luxury that comes with it. See this man wey never, no be Bible say who work, no be him go chop, who don work, no be him go take rest. Wetin this man don do now? First of all, he make sure say Nnamdi Kanu no come court today, to keep the people apprehended and to ensure that Nnamdi Kanu suffers, because Nigerian government have no case against him. If we are to judge this case, well, not with Nigerians, so neutral people go, they give the Nigerian constitution, say go study, bring and come. We are made a judge, you judge the case based on what you have studied. Nigerian government will go to prison. Every one of them go die in jail. E don set Nigeria on fire. E don run go UK. See this God, eh? You get to help us. So please don't forget to give us a thumbs up. Subscribe if this is your first time. Let's get all the details. Thank you. He runs to London after setting Nigeria on fire. Nigerians react as Buhari takes a trip to the UK. Some Nigerians have reacted to the departure of President Muhammadu Buhari to the United Kingdom on Monday for a global summit and medical checkup again. Daily Post earlier reports that the special advisor and media and publicity, Femi Adesina, in a statement stated that the president would be jetting out of the country on Monday to enable him participate in the Global Education Summit. Education, we get education for country, for this country. Okay, ne. This is terrible. The Global Partnership for Education 2021 to 2025. According to Adesina, the president is not expected to return immediately after the summit, stating that he will be undergoing his earlier medical checkup, which has been scheduled. Daily Post reports that the development is coming when the entire nation is engulfed with tension and anxiety as the two major sectionists in the country, Nnamdi Kanu and Sunday Igboho, are set to face trial. Why Nnamdi Kanu, leader of the Indigenous People of Biafra, IPOB, was expected in court today at the Federal High Court, Abuja, he did not come because DSS could not present him, saying due to some issues. His counterpart, Sunday Igboho, freedom fighter, will also be appearing in Benin Republic, Cotonou, Benin Republic, following the arrest that ensued last week. The court case is still ongoing on secretly. Some concerned Nigerians have reacted to the president move, accusing him of deliberately setting the country on fire and moving to another country to get a shield out of what he has caused. Others speculate that the president must have been invited by British government to explain Kanu's rearrest and extradition to the country. Some Nigerians have reacted, and I can tell you the reactions are, you know, I mean, from one end to the other. Why some are saying probably the British government invited him to come and explain how him himself and Kenya were able to get him. Others says, well, maybe he has gone to cool off after setting up tension in Nigeria. So there are different, you know, opinion and various, you know, suggestions and, you know, insinuations as to what could possibly be going on, what could possibly be happening. So this is what is going on. He set the country on fire and jets off. He set the country on fire and jets off. That's the man you call a president, who lied to Nigerians confidently, looking at them in the face and lying that he was going to be a Nigeria for all. Without fairness, without this, without that, my dear, the guy is a cheap liar. Somebody say cheap liar. Very big liar. When you say Oluwa o, na the you go see am. You know, the Igbo will say Chineke me. Ah, which kind person be this Buhari? Now we don get so. Shebi Hausa go say na Bangiji abi na which one dem dey call so? Na Bangiji now. Na so, my people. Na so the matter be. Everybody get their own expression as to wetin Buhari don currently do. We all get activities to talk for this matter. Nobody go just quiet, pretend say everything dey well o. Things no dey well at all. Things don worse. Buhari na wicked person, very wicked man. And so we cannot stand back and pretend that all is well. All is not well. No, all is not well. There is serious cause for concern, and that is why everybody, you and I, every one of us needs to rise up and defend the cause of what is really true. Because as we stand now, there is, you know, there is a lot going on. There's a lot going on. He has set the country on fire, and guess what? He's out of the country. He's out of the country. So, How do you reconcile it? Eh? How do you reconcile it? I mean, it's unimaginable. His wife and children are not in the country. He's, you know, he's here committing all forms of atrocity, you know, and those who are aiding him are not telling him the truth that this country needs a overhauling, all that is going on. He pretends and, you know, keep a deaf ear as if nothing is happening and everybody's watching. Buhari, do you know what you are doing? Do you really know what you are doing? This man, but excuse me first, I won't even ask if, won't forget Buhari for a minute. What about other people? We're talking about governors, senators, every other person. Where dem? Where all of them dey? Where all of them dey? All these people, where all of them dey? Because nobody dey talk, go their side. Everybody just quiet, like say anything, nothing dey happen. Where all of them dey? Eh? Vice president, at least you no dey from the north, you dey from the south. Where you dey? Speaker of the House, I know say that one, dem don initiate am already. That one no get say. Eh? That one na bingo, come here. You know? But the rest of them, where dem dey? Where dem dey? So you can see am say problem really dey the country. Big problem dey o. Buhari na don enter plane, e don go. Leave everybody make dem suffer. Say anything wey una want do, make una do, na una luck. Na so go dey dey. Na so go just dey dey, dey look things like that. Not correct o. Not correct at all. Everybody must stand up because this work wey dey go on so, we no fit just quiet say, "Hey, Buhari," e don cause trouble for ground. Nnamdi Kanu, Sunday Igboho, dem enter plane, e comot, and everybody quiet, dey clap for am. "Hey, Buhari." Not say anybody dey clap for am again. That day is over. But the guy na bad guy. He come with jihadist agenda for him mind. Everybody say na good person. You know say Tunde Bakare don call troop. Say come, no visit again. Make forget these pleasantries. Say na time for God to redeem the country. God get to do something. Say because Nigeria don too suffer. Nigeria don too suffer. And na the truth be that. Nigeria don too suffer. God get to do something. Eh? Nnamdi Kanu supposed to appear to court today. DSS no carry am come. Sunday Igboho, the case is still ongoing in Benin Republic. You know, and when you look at the whole thing, you wonder, how did we get here? Wrong leadership, choosing a book by the cover. God will help us. Leave us a comment. We really love to hear from you. Please don't forget to like us, share, subscribe. God bless you. Remember, you have a voice. Please do let it count. Eh? Speak out. Not let anybody intimidate you. Na wetin dem want do be that, na their work o. Dem wan try put you for one cage so that you no fit talk. Na lie. Go past them. Okay? Bye for now.